Christmas ngu shakram lu ai. Anhte n du ai grai na ndai e. Anderson gaw grai pyaw na gaw n rai, ngai na final class ni hpe shangut wa na pyi mi kyem matai wa i, sumyawng mi ndai de sa wa yang, aji lamung ai hpe manam shabram kasha langai na shadu kau ai. Shabram mung re ai, sara mung re ai, ngu ai, shi ga. Rai yang e, dai ni anhte ni, 2021 ni jahtum shata rai nga ai, ndai Christmas shata hta e, nu wa hpung sha ni hta e, mungga hta e, bai hkum tsu lu majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai lam shawng nna tsun wu ai, Karai mung kabu ai lam tsun wu ai. Rai yang ngai kaji wa, kaji wa, kaji kaw na i ya dai ni du hkra, anhte ngai na, ndai nawku hkungga shang la ai lam hpe myit yu wa jang, Christmas shata du shagu, law malawng sara ni i nawku jawng gaw, ndai ga shaka ningnan gaw lawm ai ndai kabu gara shiga, Mahte, Marku, Luka i ndai Yawhan, ndai kaw na, ndai Madu Yesu shangai wa lam ni hpe law malawng anhte na ai, sara ni mung, sara ma ni mung hkaw ai, tsun ai i. Rai timung, dai ni Sara Naw Din ngai hpe mungga sa htawn u, nga bai tsun ai shaloi ngai myit yu ai, ga shaka dingsa gaw, hpa, gara hpa gaw, i gara chyum daw gaw tsun da kun ngu hpe ngai bai hkaja yu wa shaloi gaw, ga shaka dingsa hpe anhte yu dat ai shaloi, myihtoi laika law law hte, law law i hte ka ja lam hpe anhte mu lu ai. Dai kaw e, myihtoi law law wa ndai Madu Yesu shangai wa na lam hpe shanhte myihtoi htoi da lam hpe anhte mu lu ai. Dai ni ngai lata da ai chyum daw gaw, myihtoi Esaia laika i daw kaba 11 kaji 4 kaw na 5 kaw ka da ai, ndai myihtoi wa i, ndai myihtoi Esaia wa, ndai Madu Yesu shangai wa na lam hpe i BC gade tsa ban hku na me, tau hkrau jau na me e, Madu Yesu shangai wa na lam hpe i, shi myihtoi htoi da lam hpe, myihtoi ga hpe anhte dai ni jawm hkaja mat wa na matu tsun yu ai ngu. Rai yang e, myihtoi ni a anhte lam hpe i, myihtoi ni a ndai lam hpe anhte kachyi mi hkaja wa yu shaloi gaw, myihtoi ni ngu gaw, tengman ai, jaw ai ga hpe sha tsun ai ni rai, shanhte gaw. Shanhte tsun ai hte maren mung, kaja nan dik tup wa ai. Kalang lang shanhte shaman ga ni hpe tsun ai zawn, kalang lang shanhte dagam dala ga ni hpe mung tsun chye ai, tsun ai ni re ai. Myihtoi ngu tsun dat ai shaloi, mi tsun sai hte maren, ga shaka dingsa gaw myihtoi law law nga ai, English hku gaw major prophet, minor prophet nna i prophet ni law law nga ai. Ndai anhte Hkristan hkalup hpung hku na i bai myit yu ga yang, myihtoi ni ngu gaw ndai hpung up ni hte bung ai i, ya anhte Indiana kaw nga yang, hpung up i Sara Naw Din, hpung up Sara Jumwa Sa Aung, ndai ni gaw myihtoi ngu na mai sawn na ai. Anhte sara kasha ni bai sara i, let gaw assistant, myihtoi ni assistant hku na mai sawn na ai. Rai yang e, dai ni anhte ni i ndai myihtoi Esaia, Madu Yesu shangai wa na lam hpe tsun da ai shaloi, shi a ndai myihtoi ga a ndai lachyum i main theme hpe anhte yu wa shaloi gaw, Madu Yesu shangai wa na lam ngu gaw, i Madu Yesu shangai wa na ngu ai gaw, ndai tara rap ra lam i justice ngu ai hpe htawng madun ai, sakse tai na matu shangai wa re ai ngu hpe anhte ni bai mu lu ai i. Ndai Madu Yesu shangai wa lam hpe anhte yawng chye ai, ndai shi a ndai labau i, ndai political, social labau hpe bai yu wa shaloi gaw, dai ten hta, Madu Yesu shangai wa ten hta i, ndai Roma, Greek ni masha ni gaw, ndai Israela masha ni hpe grai dip sha i, dip sha ai, dai ten hta Israela amyu masha ni ngu mung, ndai grai naw kaji kadun ai amyu ni i, dai ni naw re ai ten hta, kaji kadun ai, shanhte galaw sha magam bungli ni hpe yu dat ai yang mung, ndai dusat dumyen ni lam sha i, dai ten hta, dusat dumyen hpe rem ai ngu ai ndai class ni i, dai masha ni ngu gaw, dai ten hta na ndai nyem dik ai masha ni galaw sha ai magam bungli, Madu Yesu shangai wa mung, dai zawn re ai aten kaw shangai wa, dai nan gaw i, ndai tara rap ra ai ngu ai, hpa re ai ngu ai hpe htawng madun ai lam re ai ngu na i, ndai myihtoi Esaia gaw shi, ndai shi a myihtoi laika kaw ka da ai hpe anhte mu lu ai ngu. Ya dai ni anhte mungkan kaw yu dat ai yang mung i, anhte makau grup yin kaw yu dat ai yang mung, tara n rap ra lam ni law law hpe anhte mu lu ai. Grau na gaw tara n rap ra ai hku up hkang ai, tara n rap ra hku galaw ai ni she grau na i, ndai hpa wa nga ai, n-gun rawng ai. Ya anhte Myen mung kaw Min Aung Hlaing wa i, tara n rap ra hku na me mungdan hpe zing la ai. Ndai lam ni hpe anhte, tara n rap ra lam ni hpe anhte law malawng mu ai i, hkrum ai. Rai timung, anhte Hkristan ni hku na me, Madu Yesu shangai wa ai lam gaw, tara rap ra lam hpe madun na matu i, sakse tai na matu re ai ngu ai, ndai mungga hpe anhte lu ai na, chye na ai na, anhte na matu gaw, myit mada shara kaba langai re ai lam hpe i, myihtoi Esaia hku na anhte hpe shadum nga ai re ai ngu. Rai yang e, Chyum daw hpe hti na i, anhte Chyum daw, Chyum laika lang ai ni arau jawm hti nga, myihtoi Esaia laika daw kaba 11 kaji 4 kaw na 5 mi, anhte kaji galai kaw mung gaw hti mat sai i, ndai hpe bai jawm hti yu ga. Myihtoi Esaia laika daw kaba 11 kaji 4 kaw na 5. Shi gaw dinghpring ai hku hkan let, masat mayan ni hpe tara dara nna, myit malang ai hku hkan let, ga ntsa na myit gyip ai ni hpe hpang ai hte dawdan na ra ai. Shi n-gup ngu ai shingna hte ga ntsa hpe gari jaw nna, shi nten na pru ai nsoi nsa hte tara nlang ai ni hpe sat kau na ra ai. Dinghpring ai gaw shi a shara a shingkyit, kangka ai gaw shi a kamhpang a shingkyit rai nga ai. Ndai Chyum daw hpe hti dat ai shaloi, anhte tara dara ngu ai hpa baw re ai ngu hte, myihtoi Esaia kaw na Madu Yesu sa wa ngu tara dara la hpa baw re ai ngu hpe i htawng dun na matu, aten alai anhte ndai Chyum daw kaw anhte mu lu ai re ai ngu. Rai yang e, ndai laika ga sara langai i David Mathis ngu ai wa, shi Madu Yesu tara dara lam hpe madun na matu sa wa lam hpe shi ga da hpe hti mi hti mayu ai. Jesus is the judge of all the earth and of history. One day soon, the man Christ Jesus will sit on the very judgment seat of God and execute full and final justice for all the mankind and for all the time. Tsun mayu gaw, Madu Yesu gaw lani mi na aten hta e, Karai Kasang a ndai tara tingnyang hta e dung na me mungkan kaw nga ai shinggyim masha yawng hpe tara rap ra ai hku jeyang na re ai, ngu ai ndai ga hpe i, Chyum laika kaw mu ai zawn, ndai laika ga sara mung shi ndai hpe i, quote galaw na, reference galaw na me tsun da lam hpe mu lu ai. Kasa Pawlu mung i, Roma laika daw kaba 2 kaji 16 kaw shi, Karai Kasang gaw mungkan ga hpe Yesu a marang e tara rap ra ai hku jeyang na lam, anhte tsun da lam hpe mu lu ai ngu. Matut nna, ndai early church period ngu tsun ai i, early Christianity. Ndai gaw Madu Yesu, ndai wudang ntsa kaw jen hkam ai, si hkam ngut ai hpang na, Madu Yesu a sasana a marang e, Madu Yesu a sape ni a sasana a marang e, ngam tawn nga ai Hkristan ni i, dai ten hta na Hkristan ni, early church period kaw na Hkristan ni gaw ndai mungga mi tsun mat sai, Madu Yesu yu sa wa ai gaw, tara rap ra hte jeyang na re ai, tara rap ra hpe madun na re ai, ngu ai. Ndai mungga hpe shanhte gaw, kabu gara shiga langai hku na me shanhte hkap la ai, myit mada ai, kamsham ai i. Dai ten hta na kasa ni nan mung i, ndai mungga hpe, ndai Madu Yesu hpe n kamsham shi ai ni, Madu Yesu hpe gumlang ai ni i, dai ni hpe, ndai mungga hpe shanhte gaw kabu gara shiga langai hku na me hkawn tsun ai lam hpe mu lu ai. Rau nna gaw i, Madu Yesu a sape langai rai nga ai, sape 12 kaw na langai rai nga ai, Petru i, shi gaw shawng nnan shi ndai kabu gara shiga hpe hkawn tsun ai shaloi, Madu Yesu wudang ntsa jan hkam si hkrum ai lam hpe, ngu na Madu Yesu bai hkrung mat rawt wa ai ndai shiga hpe sha hkawn tsun ai n re, shi gaw, Madu Yesu gaw hkrung ai ni hte si ai ni a tara agyi tai na matu Karai Kasang san da ai wa re ai lam hpe shi i, kabu gara shiga hku na me dai ten hta shi hkaw tsun ai wa hpe anhte mu lu ai. Dai majaw i, anhte Hkristan ni Christmas shata du wa shagu, Madu Yesu gaw mungkan ga yubak i, anhte yubak mara, yubak masha ni, yubak mara a matu hkye la na matu shangai wa ai, ngu ai hpe sha anhte myit dum ai n re sha i, Madu Yesu gaw mungkan ga hpe tara rap ra ai hku jeyang na matu sa wa ai, ngu hpe mung anhte myit dum ra ai, ngu na dai ni tsun shadum mayu hku re ai. Matut na i, Madu Yesu gaw ndai justice ngu ai hpa baw re ai ngu hpe shi madun na matu sa wa ai, ngu tsun ai shaloi, ga shaka dingsa hta e, Karai Kasang hte ndai covenant people ngu tsun ai i, Karai Kasang hte ndai ga shaka tawn da ai Israela amyu masha ni a lam hpe anhte bai myit dum ra i. Dai gaw hpa baw re i nga, Israela amyu masha ni dai ten hta Karai Kasang gaw mungkan ga hpe ndai tara rap ra hku jeyang na re ai ngu ai lam hpe shanhte gaw kamsham ai hte maren, nawku ai shaloi mung dai hku na nawku ai i. Rau na ndai 58 lang na Shahtawng Kungdawn daw kaji 11 hte 82 lang na Shahtawng Kungdawn kaji 8 kaw i, gara hku ka da i nga yang, dai ten hta na ndai covenant people ni i, Israela amyu masha ni gaw, ndai Karai Kasang gaw shagyip shanyem ai i, humble byin ai ni hpe hkye la na me, proud byin ai ngu i, ndai tinang hkum tinang grai rai dum ai, byin dum ai, dai zawn re ni hpe gaw jeyang na re ai Karai Kasang re ai ngu hpe shanhte ka da ai, myit mada ai, dai hku na hkap la ai, dai hku na nawku ai Karai Kasang hpe matut na shanhte gaw, Israela nga i, Karai Kasang gaw mungkan ga ting kaw nga ai masha yawng hpe tara rap ra ai hku, equality hku na me, tara jeyang na re ai Karai Kasang re ai ngu na me, anhte hkap la kamsham ai. Hpa majaw dai hku kamsham ai, shanhte gaw ndai tsa ban law law e ndai hpyen a npu kaw e mayam hku na me shanhte nga lai wa ra i. Dai shaloi gaw shanhte kamsham ai Karai Kasang hpe shanhte kamsham ai lam a ndai myit mada shara kaba de i, the greatest hope ngu na gaw, shanhte hpe dai hpyen lata kaw na me, mayam prat kaw na me i, tara rap ra ai hku shanhte hpe hkye shalawt la na, dai lam nan gaw shanhte a matu myit mada shara kaba de re ai lam hpe anhte mu lu ai ngu. Shanhte myit mada hte maren i Karai Kasang gaw sa wa, mungkan ga de sa wa. Rai timung, anhte shinggyim masha myit hku na myit yu ga, mayam yam taw ai, hpyen a prat, hpyen a npu kaw e ndai dip sha katut ai, dai zawn re masha ni shanhte hpe hkye na matu, masha langai hpe i, mare langai ngai hpe myit mada shaloi, gara zawn re myit mada, anhte shinggyim masha myit hku na myit yu ga nga yang gaw, ndai hkye na matu sa wa gaw, super power kaba ni hte i, ndai shanhte a hpyen hpe, yawng hpe sa sat kau, sa zing kau, sa sat kau na me shanhte hpe shalawt na ngu ai i, ndai hku myit yang myit chye na, Israela amyu masha ni mung dai ten hta dai hku myit yang myit taw na. Rai timung, shanhte myit taw ai hte, myit mada da hku na Karai Kasang gaw, Madu Yesu i ma nga, ma chyangai hku na me e, matsan sharan ai na me e, ndai hku na shangai wa lam hpe mu lu ai i. Ndai nan gaw i, good news, shanhte na matu good news re ai lam hpe anhte mu lu ai. It is a good news in a world of evil like ours, that justice, full and final, perfect and complete, is coming. Ndai nan gaw i, Madu Yesu ndai hku shangai wa nan gaw shanhte a matu kabu gara shiga langai rai sai. Ndai nan gaw justice byin ai, tara rap ra ai, perfect byin ai, tara rap ra lam hpe madun na matu sa wa ai nan re ai, ngu na me shanhte hkap la lam hpe mu lu ai. Matut na i ndai ga shaka ningnan kaw lawm ai, anhte kabu gara shiga law law kaw anhte mu lu ai. Karai Kasang gaw Madu Yesu a marang e, shi gaw mungkan ga hpe i hkye na matu sa wa ai. Dai sha n rai sai i, matut na mungkan ga hpe tara rap ra ai hku jeyang na matu yu sa wa lam hpe anhte ga shaka ningnan kaw na i, kabu gara shiga laika ni hta lam masum hku na me mu lu ai. Nambat langai gaw hpa baw rai ta nga yang, lani mi na aten hta anhte nang ngai yawng Madu Yesu Karai Kasang a man hta tara rap ra ai hku jeyang hkrum na re ai lam hpe, Roma laika daw kaba 14 kaji 10 hte, 2 Timote laika daw kaba 4 kaji 1 hta e aten aleng i, Madu Yesu lani mi na aten hta anhte hpe tara rap ra ai hku jeyang na lam hpe, tsun da lam hpe anhte mu lu ai. Nambat lahkawng hku na me e, Karai Kasang gaw kaja ai hte n kaja ai hpe asan sha ginhka na re ai, lani mi na aten hta i. Ndai gaw, ndai sagu rem de i, ndai sagu hte bainam hpe, ndai ginhka ai zawn i, anhte hpe ginhka na re ai. Ndai lam hpe, Mahte laika daw kaba 13 kaji 30 kaw hti mayu ai. Mahte laika daw kaba 13 kaji 30 kaw. Dai lahkawng yan nmut ta du hkra, rau du kaba wa mu ga, nmut ta du jang, tsing hpe shawng dan mahkawng nna, nhtan nhtawm wan hta nat kau mu, dai mam hpe chyawm gaw, nye a dung hta e mahkawng da mu, ngu nna mam dan ai ni hpe ngai tsun na mawe ai, ngu mu ai. Ndai hpe yu shaloi e, tsing hte mam hpe asan sha rai na, tsing ni hpe gaw nat kau na, mam hpe gaw dung kaw e atsawm sha kyam bang da na hpe tsun da ai. Dai shaloi, garan ginhka ai nga shaloi, nang na ndai political class i, nang gaw Min Aung Hlaing na amyu mi rai rai, n rai rai, hpa n seng ai, Karai Kasang na man gaw, nang gade hpaji chye ai hpa n seng, nang gade PhD lu ai, master lu ai, hpa n sawn ai, nang gaw gara amyu lakung kaw na sa wa, maran i, maru tang bau i, dai ni hpa n nga ai, nang gade nta gade lu ai, gade lu su ai lam ni hpa n nga ai, Karai Kasang na man hta gaw, mi tsun sai hte maren, Chyum laika kaw lawm ai zawn, tsing hte mam zawn rai na i, tara rap ra ai hte aten aleng anhte hpe garan ginhka na lam hpe tsun da lam hpe mu lu ai. Nambat masum hku na gaw, Karai Kasang gaw lani mi na aten hta i, anhte hpe n hkru n kaja ai ni hpe jeyang na me, shagrip shanyem chye ai, tengman ai hku sak hkrung ai ni hpe gaw shagrau na re ai lam hpe mu lu ai ngu. Mi tsun sai hte maren, n teng n man ai, tara n rap ra ai hku sak hkrung ai ni gaw, wan kaw nat kau ai hkrum na, Karai Kasang gaw mungkan ga hpe tara n rap n ra ai hku up hkang sha ai, dip sha ai ni hpe Karai Kasang gaw jahten sharun na re ai lam hpe mu lu ai. Matut na me e, Karai Kasang gaw myi tsun sai hte maren shadrip shanyen chye ai, tengman ai, hku sak hkrung ai ni hpe gaw, ndai mang dum hta e myi tsun ai atsawm, atsawm sha bang ai sha n re sha, tara rap ra ai hte ngwipyaw ai mungdan hta e anhte hpe, shara hta e anhte hpe shana shangun na, shana shapra shangun na lam hpe, ndai shi a reward langai hku na me jaw na lam hpe, ndai Chyum laika gaw anhte mu lu ai ngu. Re yang e, ya, ndai du hkra i, ndai du hkra anhte ni ndai tara rap ra hpe grai tsun wa sai. Ndai justice ngu ai hpa baw re ai i ngu hpe anhte definition kachyi mi bai yu wa shaloi gaw, ngai ndai lam hpe i ramma Sunday school wa ramma ni hpe gaw tsun dan ga sai. Justice ngu ai hpa baw re i ngu hpe anhte yu wa shaloi, ndai Hkristan arawn alai hte seng ai hpe ka ai, anhte English gaw Christian ethic ngu tsun ai, Christian ethic hpe ka ai laika ka sara kaba langai, Paul Waddell ngu ai wa, shi gaw tara rap ra lam masum nga lam hpe shi htung dun da ai. Nambat langai gaw commutative justice ngu tsun ai. Shi gaw ndai justice gaw ndai masha langai hte langai a lapran ni, nang hte ngai, nanhte hte ngai, ndai masha lahkawng a lapran gaw nga ai justice hpe tsun ai. Ga shadawn tsun ga nga yang, nang hte na nlang wa ndai promise galaw da ai, ndai promise hpe nang mung n mai jahten ai zawn, wora wa mung n mai jahten ai, contract tsun ai i, anhte nta sha lang chye, contract ni galaw da ai, ndai gaw, nang shata shagu jaw ra ai, ndai hpe n jahten n sharun ai yang gaw, ndai lam hpe gaw, ndai commutative justice ngu na tsun ai i. Ndai masha ni a rai hpe lagu la ai, ndai gaw, ndai commutative justice hpe anhte jahten sharun ai lam rai sai, commutative injustice hpe galaw shapraw ai lam rai sai. Nambat lahkawng ngu na shi tsun ai gaw, distributive justice ngu tsun ai i. Ndai distributive justice gaw, ndai wuhpung wuhpawng kaba hte e, wuhpung wuhpawng, dai wuhpung wuhpawng kaw nga taw ai, ndai member ni i, anhte tsun ga yang, nawku hpung hku na tsun ga yang, Indiana buga hpung hte, Indiana buga hpung kaw nga nga ai hpung masha langai hkrai a relationship hpe tsun ai. Dai shaloi, justice ngu tsun wa shaloi, Indiana buga hpung ni, hpung masha ni kaw kawan katsan ai galaw shaloi, buga hpung ni gaw nta shagu hpe karan, kawan katsan galaw ai. Ndai apartment kaw rai jang gaw n sa ai, dai kun re i, nta nga yang sha sa, gumhpraw lu nta nga yang sa, n lu nta nga n sa, dai kun re, rap ra ai hku na me galaw ai lam hpe ndai hpe distributive justice ngu tsun ai. Jahtum hku na gaw contributive justice, dai hpe gaw social justice na ma tsun ai. Dai gaw mi na, nambat lahkawng na hte e byawng byan i, byawng byan re ai. Shi gaw, nanhte hpung masha ni, langai hkrai hpung masha ni, ndai nawku hpung hpe gara hku contribute galaw, gara hku i, tara rap ra hkra, gara hku nanhte maga kaw na me gara hku galaw ai ngu lam hpe tsun da re ai. Dai lam hta e, nawku hpung masha ni, langai hkrai gaw, ndai nawku hpung hte seng ai magam bungli rau na me nawku hpung rawt jat galu kaba wa hkra i, nawku hpung ni nga, wuhpung wuhpawng langai ngai, mungdan langai ngai, rawt jat galu kaba wa na matu, nanhte individual kaw na me galaw ai lam hpe i, ndai lam hpe tsun yu re ai. Ndai justice masum hpe shi dai hku tsun ai i. Re yang e mi anhte hti mat sai Chyum daw hta mung lawm sai i. Ngai hku na gaw, ndai mi Paul Waddell wa tsun ai justice masum hte gaw, masum hte a ndai npawt gaw i Karai Kasang re lam hpe mu lu ai. Madu Yesu yu sa wa na gaw ndai justice masum hte hpe i mungkan ga gaw, sakse madun na matu yu wa ai lam hpe, dai ni ngai hku na me hkam la ai re i. Re yang e, dai ni anhte ndai KBC USA ginwang na ndai motto ngu na i, ga baw le i, ga baw hpe anhte chye ai ni nga ai kun i, chye ai ni nga ai kun, KBC USA ginwang na ndai ga baw hpe anhte hti hkrup ai kun, na ga kun, mu ga kun i, na ga i. Hpa baw re i nga yang, tara rap ra ai lam gaw da hkanu zawn ring nga u ga, ndai tara rap ra lam i hkanu zawn ring nga na matu hpe, ndai KBC USA ginwang ni hku na me ga baw hpe tawn da i. Dai shaloi ngai bai myit yu, hkanu zawn ring nga na matu, ma shaloi hkanu na ndai tabawa i hkanu lu ai ngu ai lam hpe myit yu shaloi gaw, majoi n mai lu nga i hkanu lu ngu gaw ndai maza ni hpa ni bum wa jang, shi gaw pat mat ai i, dai majaw, lu nga na matu gaw anhte shinggyim masha ni hku na me lu nga na matu galaw ra magam bungli ni mung nga ai i, dai majaw, Madu Yesu ndai anhte mungkan ga de sa wa na gaw, tara rap ra lam hpe madun na matu sa wa lam hpe anhte chye sai, chye hte maren anhte hkap la sai. Re yang e, Madu Yesu gaw i, tingnyang ntsa kaw na me i, ntsa kaw na me e, hku gai nyem ai npu de sa gwi gwi yu wa. Anhte nang ngai mung, tara n rap ra lam hpe mu ai shaloi e, gwi gwi tsun ra ai, weekly ninghkap ra ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai lam hpe hpa majaw tsun ai i nga yang, moi anhte kaji kaw na i, Sunday school ni lung ai, nawku ni sa ai, sharin ai, shaloi gaw, ndai hkun lut na majaw i, masha langai hpe mara raw ya na majaw, rai sharin ai i, rai sharin ai. Tara n rap ra lam mu ting, mu ting, tinang hpe gade sa galaw ting, hkam sharang kau, ndai hkun lut kau, mara raw kau ya, dai gaw ni rai law wa shaloi gaw, ndai tara n rap ra gaw galaw ni gaw grau na n-gun ja wa i, anhte hpe grau na dip sha wa ai, grau na n-gun ja wa lam hpe mu ai. Dai majaw, ngai langai kaw na myit da wa i, hkun lut hkying grai hpawng pwa ma dai i, anhte masha langai hpe mara raw kau ya, nau hpawng pwa ma dai. Hpa majaw, Madu Yesu gaw ntsa kaw na me e, hpu gai nyem ai npu de, matsan maryan na shangai wa ai, matsan maryan nni nkri na, anhte a matu si hkam kau ai, dai hpe anhte wa i, paw paw pye pye galaw kau i, tara n rap ra lam ni mu ting ma anhte hpa n tsun ai, ndai zim zim rai na nga kau ai, ndai lam ni hpe ngai bai wa mu i. Ndai laika ga sara kaba langai i, James Cone ngu ai ndai theologian langai, Chyum masa kaw grai ning kumhpa sara langai, shi gaw, shi a ndai laika langai hpe ga i, Theology of Great Sin, Great Sin ngu ai shi laika langai ga, shi dai laika gaw hpa na lam hpe tsun da i nga yang, ndai shan hpraw hte shan chyang ni a lapran kaw na me i, shan hpraw ni gaw shan chyang ni hpe gade ram dip sha ai, tara n rap ra hku gade ram dip sha ai, discriminate galaw lam hpe shi tsun da ai. Tsun da shaloi shi hpa hpe htau madun ai i nga jang, ndai shan hpraw sara ni, shan hpraw ndai Chyum laika chye ai ni, shan hpraw theologian ni, shan hpraw scholar ni, hpa majaw ndai shan chyang ni a lam hpe i, ndai shan chyang ni hpe shanhte gara hku tara n rap ra hku dip sha lai wa lam hpe shanhte hpa majaw nau n tsun ai, hpa majaw laika n ga shapraw ai, i hpa majaw n ga shapraw lam hpe shi tsun ai. Dai nan gaw i, ndai silence byin gaw i, ndai shapraw ni na, ndai mungkan gaw, shachyang ni na lam hpe n kam tsun shapraw ai, ndai silence byin taw lam nan gaw, yubak mara re lam hpe, ndai James Cone gaw i shi dai article gaw tsun da. Dai majaw, tara n rap ra lam hpe anhte mu yang, gwi gwi i tsun ra ai, ninghkap ra ai. Ngai na ndai professor, ngai na jawng kaw na ya hte ngai hpe sharin ai professor langai gaw shi ndai lam ni hpe tsun dan na hpe shi tsun ai i, shi wa gaw da moi kaji kaw na shi hpe sharin ai da. Nang hpe manang wa i n tara hku na lama ma sa jahte tam yang, nang hpe first time gaw nang patient i, nang hkun lut gaw, second time patient gaw, third time nga yang gaw nang bai nhtang u nga na i, third time nga nang bai nhtang u nga na tsun ai. Anhte hpe dai hku kadai n sharin ga i, moi kaji kaw na, nanhte kanu kawa ni chyawm gara hku kaw n chye, ngai hpe gaw dai hku kalang ma n sharin ga ai, hkam sharang kau na matu, masha ni gade sa galaw ting hkam sharang kau na matu, mara raw kau ya, masha ni tinang hpe n galaw sa galaw timung, malap kau i, hkam sharang kau, dai hku nga na, hkun lut hkying grai hpawng pwa ai hku na ngai kaba wa i. Dai majaw, ya anhte Myen mung na lam hpe yu dat ai shaloi gaw, ndai n kru n kaja ni gaw, grau na me e, hpa wa nga kaba wa ai. Anhte mung masha ni gaw, i, bai ninghkap na lam, moi ten kaw na n lu ninghkap ai, dai hpyen wa hpe n lu ninghkap ai. Rai tim, dai ning na i, ndai protest ni hpe anhte yu ai shaloi gaw, ngai yu ai, hkam sharang ai degree htum mat sai, mung masha ni, degree htum mat na me ya gaw, shanhte ni, shanhte lu ai atsam hte i, shanhte ndai hpyen laba wa hpe bai ninghkap taw lam hpe mu lu ai. Dai nan gaw anhte a matu i, n-gun lama mi re ai lam hpe, dai ni i, tara rap ra lam hte seng na me, dai ni ngai hku na me, myit dum lu ai lam langai re ai ngu. Re yang e, mi grai tsun mat sai i, tara rap ra lam, anhte wuhpung hpawng kaw nga ra ai, nawku hpung kaw nga ra ai, mungdan kaw nga ra ai, hka mazawng ri nga na matu, anhte galaw ra ai. Dai shaloi, anhte nawku hpung langai kaw i tara rap ra lam nga na matu gaw, anhte hpung masha ni rai nga ai, dinghku, anhte dinghku shagu kaw mung, tara rap ra lam nga ra lam hpe anhte mu mada ru ai ngu. Anhte kawa ni mung i, ndai dinghku gaw, ngai kawa rai sai, ngai hpe yawng authority i, ngai gaw kawa rai sai, ngai tsun ai hku nannu ni yawng galaw, dai hku n re ai, kanu ni mung, ngai gaw, nan wa ni sha na matu i, ngai shani shagu shadu, ngai tsun ai hku, ngai shadu da sha, ngai tsun ai hku galaw, dai hku n re ai. Ma ni mung, nanhte ngai kanu kawa hpe i, nanhte ngai hpe shangai da sai, ngai ra ai hku nanhte galaw ra ai, dai hku n re ai sha i, grau na me e, kanu kawa kashu kasha tara rap ra ai hte, dinghku gaw anhte nga jang, anhte nawku hpung nna, wuhpung hpawng nna, mungdan nna, tara ra ra lam de du wa na lam hpe anhte mu lu ai ngu. Dai majaw e, ga hpung ting hku na gaw, dai ning na Christmas hta e anhte tara ra ra lam hpe sakse tai na matu e shangai wa Madu Yesu hpe hkap tau let, tara n rap ra ai hpe anhte ninghkap nna, gwi gwi ninghkap nna me e, tara rap ra ai dinghku, wuhpung wuhpawng, nawku hpung, e mungdan hpe anhte ni gawgap sa wa ga, ngu na me e, dai ni na mungga hpe tara rap ra ai hte seng na me e, myihtoi Isaiah tsun da ai myihtoi ga hte e anhte ni ndai ram mi Karai Kasang mungga hpe ya shachyun ai hte rai sai, ngu yawng hkra hte hpe grai chyeju kaba sai.